Di'ak, respeitu ba xefe gabinete sesante, kargus diretores sira ke ha'u ladún koñese ida-idak, maibé respeitu ba ita-boot sira hotu, ekipa foun, mós iha ne'e hotu, señora, sira jurídiku nian mós iha ne'e hotu, be ita presiza sira tebes. Di'ak, ida-ne'e primeiru dia mai iha ministériu, hanesan ohin temi, maske ida-ne'e primeiru dia hanesan kargu ministru nian, maibé ha'u koñese didi'ak ministériu ne'e tinan barak, por akazu, iha ne'e mós ha'u koñese oin barak ke uluk ke tempu, até ke antes formasaun governu nian ne'e mós ha'u servisu hamutuk tiha ona, ne'ebé karik la'ós veteranus, mas ya, ami tiha ona. Ne'ebé ha'u kontente, agora simu knaar foun ida atu bele mai lidera ministériu ida-ne'e i lori ministériu ne'e ba oin, ya. Ne'ebé ba staff hotu-hotu, i husi diresaun sira, ka instituisoens tutela sira, ita sei iha vizaun balu ke bele dehan diferente uitoan ho vizaun sira anteriores, tuir programas no vizaun governu, nonu governu konstitusionál ne'ebé lideradu husi maun boot Xanana rasik. Hanesan ministru ne'ebé tutela ba ne'e, ho imi hotu ninia kontribuisaun, partisipasaun, ita sei define área balu ke importante tebes ba setór ida-ne'e, maibé liuliu ba ita-nia nasaun ninia vida ba oin. Imi hatene ona katak ita-nia nasaun dependente tebes ba setór ida-ne'e, liuliu osan husi fundu petróleu nian, ya. I agora daudaun imi hatene katak kampu ida ke durante ne'e fornese hela rendimentu ba ita-nia nasaun, ida daudaun ona, i tuir previzaun, parese karik atu hotu iha tinan ida-ne'e ka tinan oin, ne'e quer dizer Estadu ida-ne'e, governu ida-ne'e, i ministériu ida-ne'e tenke buka forma seluk, alternativu seluk para atu bele dudu dezenvolvimentu kampu balu, hodi bele tama fila fali rendimentu i lalais. Rendimentu no Estadu ne'e tenke ser lalais. Entaun ne'ebé programa ka projetu sira hanesan negosiasaun ba Greater Sunrise ne'e sei sai prioridades importantes ba ministériu ida-ne'e, órgaun hotu-hotu ne'ebé maka servisu iha tutela ministériu ida-ne'e, ita sei tau atensaun maka'as ba projetu ida-ne'e, projetu sira hanesan Tasi Mane, dezenvolvimentu setór minerais ne'e mós atensaun boot ida iha ita-nia governu ida-ne'e, i klaru, esplorasaun sira ne'ebé maka desde kedas inísiu primeiru governu, maibé mós iha kuartu governu to'o fali sétimu governu i foin ikus ne'e oitavu governu dudu daudaun ona, ne'e iha tempu besik ita mós prosesu balu ke la'o ona, ita sei presiza be konklui lalais ona. Tanba ho ida-ne'e maka bele dudu ita ba iha futuru hetan alternativas lubuk ida. Ne'ebé ita sei ko'alia barak, tempu oin mai ha'u sei ko'alia ho imi hotu kona-ba programas importantes ba tinan 5 oin mai, mas ba ohin ha'u só hakarak atu agradese ba imi hotu ninia benvindu ba ha'u hanesan ministru foun iha ne'e, husu nafatin imi-nia kolaborasaun hotu-hotu, hanesan ministru foun ha'u sei ezije uitoan husi ita-boot sira hotu, staff sira hotu, para tenke ser servisu ho profisionalizmu, dedikasaun ida ke maka'as ba servisu, i kolaborasaun entre departamentus ou individuais sira ne'ebé maka iha setór ne'e. Tanba, hanesan ohin ha'u temi, misaun ne'ebé maka Estadu fó ba ita bele dehan boot tebetebes, todan tebetebes, i só imi hotu servisu maka'as, ho dedikasaun, profisionalizmu maka ita bele dudu prosesu sira-ne'e ba oin. Ha'u mós nota katak husi prosesu sira-ne'e hotu, tinan hirak liubá, liuliu tinan tolu ikus ne'e, tanba ho razaun oioin, às vezes iha, bele dehan diskusaun barak polítikus nian, iha fali iha instituisaun sira-ne'e, i ha'u-nia mandatu ha'u hein katak ita labele akresenta ba ne'ebá, ita tenke ser fokus ba ita-nia servisu sira ne'ebé mai iha ita-nia oin. Ne'ebé husu nafatin hotu-hotu nia kolaborasaun, servisu hamutuk para dudu prosesu ne'e. Klaru, sasán sira polítiku nian, iha kualkér governu sempre iha ninia fatin para atu deside iha ne'ebá. Ne'ebé hanesan ministru ne'e apontamentu polítiku nian be sasán sira polítiku ne'e imi dudu hotu de'it mai ha'u ona, imi sira kargu sira iha okos nian, imi hale fokus ba halo servisu hodi implementa programa sira ne'ebé mai iha. Ikusliu, hakarak mós agradese ba ekipa anteriór, sesante, favór das eis-xefe gabinete atu hela ba Sua Exelénsia eis-ministru, agradese ba kontinua ona tinan tolu liubá, programas balu ke uluk programas anteriores trasa tiha ona, i ministru kontinua hala'o ba, keta iha ona buat balu-balu mak implementa ona, husi ami sei lee husi relatóriu sira-ne'e, ne'ebé mak di'ak ami sei kontinua reforsa, ida ne'ebé mak karik seidauk to'o ami sei halo esforsu maka'as para ke iha tinan lima oin mai bele implementa hotu hanoin i vizaun sira ne'ebé mak di'ak ba ita-nia nasaun. Ha'u-nia dala ida tan husu ba ita-boot, staff sira hotu, ita-nia kolaborasaun mútua ba ita-nia objetivu jerál ne'ebé mak iha. Ne'ebé ha'u agradese dala ida tan ba imi-nia welcoming ka simu ida-ne'e, i hatete tan fó, obrigadu.